gotigarase county eri ya Nyamira nigo oyorigeti ekerogo kyo MCA ase woderi ya Magwagwa omuske Elijah Orenge bono aganirio mugavana bwe county ya Nyamira omuske Amos Nyaribo kurigia enchera aranyare koreta aba MCA be county yamo eriyo koreta amagenderero imeye county ya Nyamira. Kago kwana ni gitasine kia getembe nigo muske Elijah aboriria bagusi kworo kia obomo bosibo bochori bumwaka bwechiri bubere 2025 nebere go 2027 asa aborira bagusi bonse go chama bunege saku natiba yengaine kanonde bwensi bosibo bochori obo abagere abarigigwa asengenjo bariamo nonye no mondo yo number 1 igacheta akarigia musaria akarigia na gwetangura asengenjo babwarigisa chiabo induto gasieke yaito uneri yarenge koro ku afford people yo mwaka nyachai tiganya sabe ko mwiko yasagira iko tutagitaba murabaito bari barakwanikire bari baranyare ko beko mugusiyamo buno mugaka okengo matiangi ale tabe kaba gusi ngo sabo mugusiye asaika gosenyanse ngima na Kenya ngima twanyariro mwana ito mutangi obwana takanyoro burai bwakire na mawaka abiri asa igongo sabo mugusika muranje injwamo tonyoro burai ubu bwakire na mawaka abiri ingigeka garo mugusitira abotiga asa igo tigatochamo tonyoro mugako yo matiangi aturongeria serikali yeito na ende muroje munayerenda paka kayerenda about 15 years ayerende tere ale bwiye kabale no uru asa igo oyo minto tiga abagusito chamo tokoleki to kiro mondo na choretwe omo MCA na choretwe mugavana na choretwe muchumba mba choretwe kiro mondo na watekero kiaye as we speak kiro mondo na wante kolega siaye abe MCA nyama goso kale isarasa no mugavana onyo ko tanga ndi tiege torero lyo baby na lyo ratanga go otebana kinje muga ebara abe MCA bange akere twale ko boria mangana agotebana omugavana taje dia matanga tata omugavana tandigere ti omwana one omugavana tangeti contract igomba beke ti omwana inji mutwe nje nale kusaba omugavana itonya libona ki naye itabote arangeria bagaka abonsi pi na barabo injara ekobaita mugambe buya muyikirane mumaromigendo gesinini amangana yaere ne njara yo kanjendo